Nifankahitavantsika ro voalohany tam Facebook. Anao nandefa demande tamina de niconfirmeky. Ke niresaka tsika roa nantoka nifagnamia numéro. Na efa nikoragna zany kôtanao nilaza tia zaho. Tsy nampoiziky taty afara zaho lasa tafiditry. Satria koragnansika na tafiroso tam laligny. Ke nifagnamia rendez-vous ary nitrotro hoe katsika roa. Na nireritry nivadiagna ke lasa tsy nifankafo. Na amina am Facebook efa maro magnade. Satria efa tsy vavaliky aby zare magnandefa message. Niovanao fogna tiako iresagna, anao fogna andaniagna fotoagna. Ndraiky efa tsy azonogno mekora bandro antokoagna. Marigny olo ko anjaran-tegna io na mifankalavitry tsy maintsy atrotronjagnare. Marigny olo ko anjaran-tegna io tsy mila tao mampongiagna fa tsy maintsy mifandôjy amintegna. Ke taty afara niova kamokamo aby zagnano taba. Mankafy miresaka aminao fogna ko efa misy mega. Mesazenao migogno avy agny am messengera. Hamaliako azy karaha hitako ela. Itongavana message avy aminao zaho sérieux. Vavaigny negny karaha olo nitongavana Orange Money. Marigny olo ko anjaran-tegna io na mifankalavitry tsy maintsy atrotronjagnare. Marigny olo ko anjaran-tegna io tsy mila tao mampongiagna fa tsy maintsy mifandôjy amintegna. Marigny olo ko anjaran-tegna io na mifankalavitry tsy maintsy atrotronjagnare. Marigny olo ko anjaran-tegna io tsy mila tao mampongiagna fa tsy maintsy mifandôjy amintegna.